лісі піску. Тетю, тетю, ша. Isifundo sanamhlanje esiza kusifunda simalunga nokubhala bengamaqela. Kodwa ke abakwazi abantwana ukubhala bengamaqela. Eli nqanaba lihambelana nokufunda bengamaqela. So ndizawucela wonke umntu athini andimamele xa ndifunda eli bali lethu likaLizo nabani noSabelo. Sijonge apha encwadini xa sisonke. ULizo noSabelo ngabahlobo abavanayo kakhulu. Ngaminazana ithile bahamba baya ehlathini bephethe amazembe beya kugawula iinkuni. Siqale safunda ibali kwincwadi enkulu ukuthi Big Book. Siye saqala ibali ndalifunda ndanemibuzo endiyibuzayo ebantwaneni. Emveni koko baye abantwana benza izivakalisi ngokuthi bazithethe ngokunokwabo eziphuma kubo. Nonke niyakhumbula sifunde ngantoni andithi? Yes. Ndifuna ke ngoku umntu ngamnye acingisise andiphe isivakalisi kweli bali besigqibo olufuna elimalunga nebali. Sizawuthi sibhale isivakalisi eso umntu azawuthi athini andiphe impendulo yaso. Bani osakhumbulayo zintoni besithe ngazebalini? ULizo noSabelo bahamba bayokugawula. Bahamba benza ntoni? Bayogawula. Bayakugawula. Qho xa kuphela isivakalisi into kufuneka siyifakele kanene? Singxi, sifakele isingxi sethu. Xa ndithetha ngani ndizawuthini? Nina. Ndizawuthi xa ndithetha ngani? Nina. Sizawuthini ke ngoku phaya? Bona babevana kakhulu. Sakube sigqibile lesibini inqanaba bezenzile izivakalisi. Kulapho ke ngoku ndiye ndababonisa umgaqo esawuthi siwulandele namhlanje wokubhala ibali. Into endiyifunayo funeka nazi ntoni? Isihloko santoni? Yintoni isihloko? Igama lebali. Kweli bali lethu namhlanje yintoni ibhalwe asifundi? Yintoni endiyifunayo? Ngobani abasebalini abalinganiswa? Siqale kumgaqo apho ke ngokufuneka umgaqo wokuqala kufuneka belazile ibali, igama lebali. Okwesibini funeka balazi okokuba ngobani abalinganiswa balapha ebalini. Okulandelayo funeka bazi okokuba ngaba lenzeka phi eli bali, ingaba kuxesha phi. Lonke iqela lizinzile ke ngoku andithi? Ndizawucela ke ngoku apha eqeleni lenu nangonyulana ngubani ozawubhala izivakalisi. Yazi ukuba ngaba kwinto esilibele siphinda siyojonga phi ebalini lethu, sijonga nantsiya. Akufunekanga silibale umgaqo funeka siwulandele. Sawuqala ngesihloko, nithethe nonke sesi isihloko sebali lethu. Elandelayo ngobani abasebalini, njalo njalo. Sizawubhala sibhale lonke ibali lethu. Sawugqiba siphinde sijonge ntoni? Iziphene. Sijonge ntoni bethunana? Sililungise ibali lethu. Sawugqiba sikwazi ukulixhoma siyifundele iklasi yonke kwamaqela. Ngamanye amaxesha baye baphikisane kube kuxambulisana, kodwa ekugqibeleni kufuneka babe naso baphumele kule nto bafuneka beyenzile. Kuyo yonke le nto besiyenza sibalungiselela kokuba ngaba bakwazi ukuzibhalela ngokunokwabo. Isihloko sebali uLizo noSabelo. Ngobani abasebalini abalinganiswa? ULizo noSabelo namadoda neenyosi nogqirha. Ngaminazana ithile uLizo noSabelo bahamba baya ehlathini. Baya kugawula imithi yomnga. Okubalulekileyo nendikubulelayo yindlela abantwana abathathe ngayo inxaxheba ekusebenzeni. Ndibulela kwanjalo nabanye abazawuthi babone okwenzekayo, bathathe amacebiso, bongeze nabo kwindlela esithe sasebenza ngayo nabantwana. Ndiyabulela kakhulu.